74. Memoriał imienia Alfreda Smoczyka za nami. Dominik Kubera był bezkonkurencyjny. 16 zawodników stanęło na starcie tych wyjątkowych w Lesznie zawodów. Alfred Smoczyk był bardzo dobrze zapowiadającym się utalentowanym żużlowcem. W 1949 roku zdobył tytuł indywidualnego mistrza Polski. Jego karierę przerwała tragiczna śmierć 26 września 1950 roku na motorze tuż za Lesznem na drodze gostyńskiej. Alfred Smoczyk ma w Lesznie pomnik, mural i stadion swojego imienia. Dla uhonorowania zawodnika Unii Leszno od 1951 roku organizowane są memoriały. Pierwszy wygrał leszczynianin Stanisław Glapiak. W 74. memoriale triumfował Dominik Kubera, zdobywając komplet 15 punktów. Drugie miejsce na podium dla Grzegorza Zengoty z 13 punktami. Trzeci był Krzysztof Buczkowski z dorobkiem 12 punktów.